Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba punamakpu amuhana taramna uksari ngasisu Manipuri Itihaski Wari Paringda Maitaigi Salangi Sanabi Likhul Singhi Matangda Wari Puduna Laksari Masi Amuktabi Narasi Manipur Missing Yamdaba Apik Palaibak ama oirabasu Masigi Wari Haure Haina Launariba Maidingu Nongda Lain Pakang Bana Panba Haukiba Kristagi Sahi Kuntrahumdoi Subadagi British na Manipur Bulausin Kiba Matam Krista Lisimaga Sanipan Mabudrama Tuigi Matamasi Marak Marakta Awalan gai kharan nang khiba natana sangaba puari ase ningkha tamna palak khiba haibasi maitai singna salan gi mahai da thoidok khendok na hai singambagi mapana ni haina laubatai taseng namak Manipur gi puari di salan gi puari ni sa amadi lan kanba maramna ani asibu thengna na bahona bana matamadugi laingak thau puriba ningthau amadi anga mathau singi maruiba mathau oiduna lakhibani Ningthau Laigak Lairingai Akoibada Lairiba Mapangal Kalba Yeknaba Laiba Kayana Landarakpadagi Ngakthok Saduna Ningkha Tamna Lainana Bagi Damak Matamadugi Mipum Khudingmak Salan Ge Mahi Haitaba Yaramde Mipum Khudingmak Samilan Mi Ngaktani Maramasina Manipur Gi Laingak Londa Salan Ge Oiba Top Topa Mafam Mama Kanduna Laklibani Salan Ge Mari Lainaba Kusu Khulai Singh Salan ga mari lainaba khusu khulai sing ayambana sariba posak si yotni asigumba yamna maruoiba yot haiba posak ase Manipur da sinarakpa kaya kuirabage haibasi tangai fadana nayaningai oiba wafamni maram asina karamba matamdagi Manipur da yot shunglaga yot sinaba horakkibage haibagi maramda samtakna nainaduna yengsi Encyclopedia na piba warul gi matung ina malem gi oina ihan hana jot sina ba haukibasi Black Sea samudra gi nongchup thang balamdamda khundaba Hittite haiba mioi kanglup amana ihan hana jot chunglaga Krista gi mamang sahi lisemaga samapandagi lisemaga sambri rom gi matamda sina ba hauki Yot Chungbagi Aron Mahayasi Tapna Tapna Kangna Raktuna Europe Amadi Asia gi mafam ayambada Kangna Hainarakki Loina na Krista gi mamang sahi satruk lom gi matamdadi Nongpok lom da mathang mathang sandokki Bharata Ganga Turel gi nagyetta khundaramba mioi singna Krista gi ahum suba sahi sa gi matamda yot chi narambagi Praman matau sangyeng taubadagi khangba ngammi Manipur da su yot chunglaga yot chi nabagi thabakasi Nongpok lom dagi sanglaktuna Krista gi ahanba sahi sa gi matamdagi haurakle haibase ariba lairik singdagi nainabadagi khangba ngammi haiba wafom ase praman oina samtakna nainaduna yengsi Manipur gi yot chungbagi matangda nainarpo matamda khamlangbagi wari hundoktuna kak thamlamba yaroi Laing thau khamlangbagi irat thauni gi laironda laing thau khamlangba Nungbu thum tuppagum tuppa yotpu sagem saibagum saiba khamlangba yotpokpa yotning thau haina ngasi maksu saithanaribani lai khamlangbagi maming tek tek thangsaba lainung mori yotchungba kawi Lai mayamna kunthorakpada khwaidagi ikon kona kunthorak haibagi khamlangbba kauki mahagase poiraitona kunthorakpada loina rakhiba misakni haibase poiraiton kunthok kauba lairik nainaraga khangba ngami khamlangbba kunthok kauba ariba lairiktagi khangba ngamba wafomdi yot chungba yot chubana masin oiba khamlangbana lamdam asida lairabada yot chungnanaba yochak thiba phangdabadagi nongchuplomgi takhel Tripura Laibakta yochak thibabu yochak phangdabadagi Siza Kalika lauraga Manipurda amuk halakki Makata na mathang yochak thibada Kaksing lamdamda yochak phangbadagi mafam aduda yot chungduna yot puthokpa hauki Manipurda khamlangbana yot chungduna yot puthokpa matam ase karamba matamdano haibagi wafum nainaba tarabadi khamlangba ase maidingu nongda layen pakhangbana panba matamda Ningthau pongba taragi manungda ama oiduna Nongthonbagi pham purambagi wafam phamlon natraga laisra phamlon kauba laikta iri loinana poiraitona khun thorakkiba ase maidingu nongda lainen pakhangbagi matamdani haibadi Kristagi ahanba sahisa gi matamdani haibase poiraitona khun thorakpada mapot matsai amadi maga loinarakpa mi sing pakhangbana munduna
ꯈꯣꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗ ꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯌꯣꯠ ꯁꯨꯡꯗꯨꯅ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯍꯤ ꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯩꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥꯡ, ꯇꯥ, ꯇꯦꯟ, ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏ, ꯆꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯨꯡꯒꯣꯏꯅꯆꯤꯡꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯝꯇꯛꯅ ꯅꯩꯅꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯊꯥꯡ꯫ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯜꯗ ꯊꯥꯡꯕꯨ ꯀꯖꯦꯡ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯜꯗ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯇꯥꯟꯇꯦ ꯊꯥꯡꯁꯥꯕ ꯀꯧꯏ꯫ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯨꯡꯒꯣꯏ ꯄꯥꯏ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯌꯦꯜꯍꯧꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ, ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯕꯤ, ꯎꯆꯦꯛ, ꯉꯥ, ꯂꯩꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯤꯌꯥꯠ ꯆꯩꯊꯥꯔꯣꯜ ꯀꯣꯝꯕꯥꯕ, ꯊꯥꯡꯂꯣꯟ, ꯊꯥꯡꯆꯠꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯩꯁꯨ ꯊꯥꯡ, ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯃꯥꯟꯕ, ꯇꯔꯨꯡ ꯊꯥꯡ, ꯄꯣꯡꯊꯥ ꯃꯅꯥ ꯃꯥꯟꯕ, ꯆꯥꯛꯂꯥꯏ ꯊꯥꯡ, ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯃꯅꯥ ꯃꯥꯟꯕ, ꯀꯄꯥꯛ ꯊꯥꯡ, ꯀꯕꯣ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯃꯥꯟꯕ, ꯄꯨꯛꯅꯕ, ꯆꯦꯛꯂꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕ, ꯎꯔꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯟꯅ ꯂꯤꯛꯄ, ꯁꯥꯏꯔꯦꯝ ꯊꯥꯡ, ꯄꯦꯡꯕꯥ ꯃꯥꯟꯕ, ꯂꯥꯏꯊꯥꯡ ꯅꯨꯡꯈꯟꯕ, ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯇꯣꯟꯂꯣꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡ, ꯅꯨꯡꯁꯝꯕ, ꯉꯥꯔꯤꯟꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ꯫ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯜ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯦꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯐꯝꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ, ꯑꯌꯥꯡ ꯐꯝꯊꯧ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯊꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯊꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯊꯥꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯜ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯂꯥꯟꯊꯥꯡꯅ ꯁꯥꯐꯝ ꯂꯥꯟꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯊꯥꯡꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯎꯠꯄ, ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯂꯣꯟꯊꯥꯡꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯊꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯨꯝꯕ, ꯁꯥꯡꯕ, ꯃꯔꯨ ꯊꯥꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯆꯦꯟꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯟꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯊꯥꯡꯗꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯃꯌꯥ ꯑꯊꯧꯕ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯅ ꯊꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯣꯜ ꯊꯥꯡ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯣꯜ ꯂꯝꯕꯨꯕ ꯀꯪꯂꯩꯔꯣꯜ, ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯐꯝꯕꯥꯜ, ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯂꯥꯡꯖꯩ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯔꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯎꯔꯥꯀꯣꯟꯊꯧꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯅꯤꯅꯤ, ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯏꯁꯦꯟ, ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯔꯨꯈꯣꯝꯕ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯥꯎꯊꯤꯡꯈꯣꯡꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯏꯄꯨ ꯐꯥꯕ, ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯝꯕꯣꯝꯕ, ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯀꯟꯕ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯕꯪ, ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯈꯧꯕꯣꯝꯕ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯈꯨꯟꯈꯣꯝꯕ, ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯂꯣꯛꯂꯨꯡ ꯂꯀꯥꯕ, ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯌꯦꯛꯂꯥꯕ꯫ ꯃꯩꯇꯤꯡꯉꯨ ꯒꯔꯕꯅꯤꯋꯥꯁꯀꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯌꯥꯈꯨ ꯌꯦꯛꯇꯩꯕ, ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯪꯂꯩ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯒꯝꯚꯤꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯦꯂꯩ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯌꯦꯂꯩ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯟꯗꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯇꯥ꯫ ꯇꯥꯕꯨ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯤꯔꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯅꯤ꯫ ꯇꯥ ꯑꯁꯦ ꯁꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯨꯡ ꯄꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥ ꯐꯥꯕꯗꯗꯤ ꯇꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯏ꯫ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯐꯝ, ꯃꯈꯣꯛ ꯑꯁꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯅ ꯂꯩ꯫ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥ ꯃꯆꯤꯟ, ꯁꯧꯈꯦꯠ, ꯃꯁꯣꯡ, ꯃꯌꯥ, ꯈꯪ, ꯇꯥ ꯃꯆꯤ, ꯇꯥꯈꯣꯛ, ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯐꯝ, ꯇꯥꯅꯤꯡ, ꯇꯥꯗꯣꯟ, ꯇꯥꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯥꯒꯤ ꯃꯈꯜ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯈꯟꯒꯠꯂꯕꯗ ꯈꯅꯪ ꯇꯥ, ꯂꯝꯕꯨ ꯇꯥ, ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯥ, ꯇꯥꯄꯥꯛ, ꯇꯥꯅꯝ, ꯍꯛꯊꯪ ꯇꯥ, ꯍꯥꯎꯁꯣꯡ ꯇꯥ, ꯇꯥꯔꯣꯟ ꯇꯥ, ꯂꯪꯁꯣꯏ ꯇꯥ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ꯫
ता हाइबसे मरु ओइबा सादा सिनबा खुलाइनी तोंगान तोंगानबा ता मखल खरगी सिजनफमदी अहानबदा लंबू ता हाइबसे ख्वाइदगी साउ सांगबा ता मखलनी मसे मरु ओइना कैद सिनबा ता मखलनी अनी सुबदा लांगसोय हाइबा ता मखल असे ख्वाइदगी पिकपा अमदी सांगबा ता मखल अमनी ता असे सामुद सिनबा खुलाई अमनी अहुम सुबदा खनंगता हाइबा ता मखल असे मरु ओइना ओक हाइबा साद सिनबा तेंचिन मानबा तानी मरी सुबदा सगोलता थौगलता हाइबसिना सगोल लानमीना सिनबा ता मखलनी मंगा सुबदा तापाक हाइबा ता मखल असिना मचिन यामना पाकपा मखलगी तानी मसीदी मी अमसुंग सा अतैदा सिनबा ता मखलनी अहुम सुबदा तेन बु अरीब लोंदा वायरा कौई तेन हाइबा खुलाई सेलमदा मसीदा यामना ngalingay matamdagi sinaduna laklaba khulaini haibase numit kapo puyada khwai nongsengbana ten saraga numit tawhireng ahanbabu kapkhibagi wari moirangi sauba melaiba sangton sanubuna kanglada khaba nungjengbabu tena thaduna hatkibagi thodok wari kayadagi khangba ngami मौसाना तेन हाइबा खुलाई से सालांदा नमना सिनरबसु अतै हिरम कयादसु सिनरंबा खुलाइनी हाइबसी तेनबु नावा खोजु तेन कासान योंकाप तेन हंगोई तौकापली लैनुंग हिकाप यैकाप तेन हाइना सैथानरंबसिदगी खंगबा ngami मरी सुबदा आरामबाई मैतैगी आरामबाई हाइबा खुलाई से सगोल लानमी सिंगना सिनबा यामना साथीबा येकनबा सिंगना यामना हंगोइबा खुलाइनी खुलाई से मैतै सिंगना अवा तखेल खागी थोंनांग मयांगना सिंगबा सिंगी मथक्ता पाक सना सिनखिबगी वारोल कया फंगबा ngami खुलाई से मणिपुरदा करम मतमदगी सिनबा हौरखिबगे हाइबगी मतांगदा खजिक्तंग नैनदुना येंगबा तारबदी लमदम सिगी ओइबा अरिबा लाइरिक कुम्फी कौबा लाइरिकता कुम्फी लाना सिंगबना पाइबा खुलाई सिंगी मरक्ता आरामबाई रामबाई असिसु अमनी हाइना पी मैदिंगु पुनसीबना कुम्फी लांजिंगबबु नेक्तुना अंगोम सिंगबु तांथोक्लगा निंगथौ ओइरबदा कुम्फीना निंगथौ सिंगबु ngak सेंदुना लैखी कुम्फी लांजिंगबना पाइबा खुलाई सिंगदी थांग लिरुंग तेन रामबाई आरामबाई अमसुंग चक्र खुलाई मरी से मखोइगी खुत्सुनी कुम्फी सिंगना निंगथौ मरोल कया ngak सेंदुना लाकपना मैदिंगु क्यामबना पोंग निंगथौ खेखोमबगा लोइनना खंपाता लांदाबदो कुम्फी सिंगना असौबा सरुक याखी असुमना आरामबाई हाइबा खुलाई मखल से लमदाइदा मैदिंगु पुनसिबगी मतमदगी सिजिनबा हौरखिबनी हाइना लौबा याई आरामबाई हाइबा खुलाई से सगोल थौना मांग तुंग नाक येतना उनिंगबा माइकैदा हुनबा याबा खुलाइनी मतोंदा हु तैबा मरमना हक्सांगदा खजिक्तंग खेतखिबदा मिसकदो अदुम सीबा यामना साथीबा खुलाइनी सगोल तोंगबा लानमी अमना आरामबाई से सौराकना गज सामगुम्बा साना लंगदुना येंगनबा लानमी सिंगबु सोखनबा ngami रंजित नोंथांगना थिजिलंबदगी फंगलखिबा वारोलदा आरामबाई मखल अहुम लोम लैरंबगी वफुम फोंदोई मदुदी अहानबदा याइरी मनाना साबा लंगदुम मानबी अनी सुबदा वाहोंग मतु लंगजा मतु अमदी उरा मतु न साबा अमदी अहुम सुबदा वाचेत न साबा सालानगा मरी लेनबा लैंगाक्लोनगी थबकसिंग निंखा तमना पानबा लेबाक अमना लेबाक अदुबु ngak senanabagidamak asauba lanmi tengol amadi khutsu khulai sing matik sana thamba haibase asauba lanmi tengol amadi khutsu khulai sing matik sana thamba haibase tangai fadaba thabakni ngasi maksu malem leibak kayana magi leibak pu ngak senduna thamna balanmi gi sakti hengat ananaba kanna honari basing asini manipurda matam ama masana masa maromdom laingak saringai matamda maribak majati bu ngak senanabagdamak paikhalamba thabak sing samtakna nainaduna yengsi ahanbada lanmi leibak pu ngak senanabagdamak khutsukulai matik sana paiba साफम लानफमद थोइदोक हेंदोकना हैसिंगबा मथौना लैबा लानमी मतिक साना थंबा हाइबसे तंगाई फदबनी लानमी हाइबसे वाहन थोकसे लानगी मी हाइबदी लानफमद लान सोकननबा मी बु हाइबनी लानमी हाइबसे मणिपुर द निंगथौ पांदुना लैंगाक सासन लिंगलकनैदगी लानमी गी सनबैसे लाकले हाइना लौबा याई अदुबु लानमी गी लोइसंग लिंगदुना मखोइगी मथौ मंगम चप चाना पीदुना सिनफम अमा नाइना थंबा
ꯍꯧꯈꯤꯕꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ 1940 ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ 1932 ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯜ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯣꯏꯁꯪꯕꯨ ꯁꯤꯡꯆꯦꯞ ꯃꯩꯔꯥ ꯍꯥꯏꯖꯧꯔꯣꯏ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯣꯏꯁꯪ ꯂꯤꯡꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯂꯦꯡꯂꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯏꯅꯩ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯄꯤꯕꯗ ꯃꯁꯤꯜ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯂꯤꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯤꯡꯆꯥ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯈꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯥꯡꯉꯝꯒꯗꯕꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯂꯦ, ꯅꯐꯤꯅ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯤꯅꯩꯌꯦ꯫ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯁꯦ ꯋꯥꯠꯂꯦ, ꯆꯦꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯧ ꯄꯤꯌꯦ, ꯉꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯄꯤꯌꯦ, ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯔꯧ ꯊꯨꯝꯈꯣꯡ ꯄꯤꯌꯦ, ꯐꯤꯖꯦꯠꯇꯤ ꯁꯟ ꯍꯨꯕꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯥꯕꯗ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯣꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯩ ꯁꯖꯤꯡ ꯂꯥꯟꯖꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥ ꯂꯥꯟ ꯆꯠꯄꯗ ꯁꯥꯖꯤꯟ ꯂꯥꯟꯖꯤꯟ ꯊꯥꯡꯉꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯅꯩ꯫ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯟ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯂꯥꯟ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯁꯤꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯜꯗꯤ ꯎ ꯋꯥ ꯌꯥꯟꯕ, ꯄꯌꯥ ꯁꯤꯕ, ꯋꯥꯆꯦꯠ ꯈꯥꯏꯕ, ꯍꯨꯝꯗꯥꯡ ꯁꯦꯝꯕ, ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ, ꯁꯤꯡꯎꯠ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡ ꯌꯥꯟꯕ, ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯂꯩꯄꯣꯜ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯁꯥꯕ, ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯌꯥꯏꯁꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥꯃꯨ ꯌꯥꯏꯁꯥꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯏꯟꯕ, ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ, ꯂꯥꯡꯖꯤ, ꯌꯥꯁ ꯅꯣꯡꯒꯧꯕꯤ, ꯆꯔꯣꯏꯗꯣꯡ, ꯆꯔꯤꯠ, ꯋꯥꯀꯝꯕꯣꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯜꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯤꯡ ꯂꯧꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯍꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯤ 30 ꯁꯨꯅ ꯆꯠꯍꯩꯗꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯂꯩꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯩ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯌꯥꯔꯦꯛꯁꯪꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯩꯔꯨꯡꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯔꯦꯛꯁꯪꯗ ꯇꯝꯃꯤ, ꯀꯩꯔꯨꯡꯕꯅ ꯆꯩꯔꯥꯞꯇ ꯇꯝꯃꯤ, ꯆꯩꯔꯥꯞꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎ ꯍꯪꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯌꯥꯡ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯄꯜꯒꯤ ꯏꯔꯥꯠꯀꯤꯗꯃꯛ ꯆꯣꯔꯥꯟ ꯊꯥꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯑꯌꯥꯡ ꯆꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯈꯨꯌꯥ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯒꯂꯥꯏꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯒꯂꯥꯗ ꯍꯤꯞꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯑꯌꯥꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯆꯣꯔꯥꯟ ꯊꯥꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯌꯣꯝ ꯃꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯅꯥꯛꯊꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯒꯔꯕꯅꯤꯋꯥꯁꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯤꯡꯈꯠꯂꯝꯕ ꯑꯍꯥꯂꯨꯞ ꯅꯍꯥꯔꯨꯞ ꯂꯣꯏꯁꯪ 2ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯥꯕꯝ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯂꯣꯏꯁꯪ 2 ꯑꯃ ꯂꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯋꯥꯌꯦꯟ ꯊꯧꯗꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯁꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯕꯨ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ 3 ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯍꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯈꯠꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ, ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯁꯤ ꯈꯣꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯈꯨꯠꯀ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗꯗꯤ ꯈꯣꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯏ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯈꯣꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯃꯍꯩ ꯇꯥꯊꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯕ ꯂꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ 5-10ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯒꯔꯕꯅꯤꯋꯥꯁꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ 18,000 ꯔꯣꯝꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯅꯅꯕ ꯈꯣꯡꯃꯤ 8,000 ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 19ꯗꯒꯤ 60 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯥꯂꯨꯞ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ, ꯆꯨꯡ, ꯆꯨꯡꯒꯣꯏ, ꯂꯥꯡꯁꯣꯏ, ꯇꯄꯥꯛꯅꯆꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯇꯨꯂꯤ,
Manipur gi lanmida lanmi masing lising amabu fauza amadi doli haibadagi lol thaitharak tuli regiment hainakhi tuli amagi lusingbabu lalup singba kawi tuli amabu lup company kaya thokna khaidok lammi tuli amagi manungda phamnaiba kaya maromsu leirami makhoi adugi manungda koila sajor amondor awundar katun na singba pham singna athoibani lup amagi makok lakpa amagi makhada hidang hanjaba thangsu hanba thangsu naha tensu naha mairabana singba lai Maharaj Gambhir Singh gi matamdadi British lanmi gi maming lauduna general colonel lieutenant major captain subedar zamandar asumna kaunakhi Manipur gi lanmi tengolbu tuli tara humdoi thokna khaidok lammi tuli tara humdoi di ahan bada tuli hal ani subada tuli yaima ahum subada tuli naha mari subada bitana tuli manga subada Vishnu Sena hal tuli Taruk subada Vishnu Naha tuli, taret subada top tuli, nipan subada loya tuli, mapan subada kang tuli, tara subada kangau tuli, tara mathoi subada oinamlong tuli, tara nithoi subada naya tuli amasung tara humdoi subada bamdiar tuli asini. Ahum subagi sagol lanmi. Manipur gi yamna maruoiba lanmi kangupti sagol tongba lanmi tengolni sagol lanmi singgi hai singba tawbu ngamba se yeknabagi lanmi do yamna thuna question duna laksin ba ngamba yeknabana makhoi da tangai fadna khulai thadok tuna mathoi hingna naba haijadaba ngamdaba lanmi tengolni Manipur gi sagol lanmi di sagol tongba suki matik hairami madudi makhoi se masa tangkhai amana mi oiba masa tangkhai amana sagol oiba sentorni haiba yai yeknabaga thengnabada arepa laitana sagol thodok thaujin koina laina thauduna yeknabagi asoiba khodong thiba tanja yenglaga tan chana khulai sina duna landa sinbani mikup amata leptana thinbaga yanbaga hanbaga tauduna yeknababu angakba phanghanduna yeknabagi masada natraga sagolda khulaina sokhanna ba honai Maitai gi sagol lanmi di yeknabana lamba pabada khara luna thoi maramdi makhoina tawningbata tawba ngamba sagol su makhoina tawhaningba tawba ngamba khulai ayamba thangta arambai sagolta hunnanaba taron ta na singba pumnamak sijinaba hai maramasina makhoina yeknababu laina maithiba piba ngami sagol lanmi gi fijet Maitai gi sagol lanmi gi fijeti phajom khu makha yauna takhallaga setli Purit cycle pa litli kudang yai kubam yai sing lanpi kawon nai kokta koget yedli kabrangi thangang marina koget ka khadanga panana sumbali khadang set oina punsili khwang oi thang banakalda khawna phi manungda thang yepi sungoina thabakta aduga yelom thang banakalda yali laron tana nakan oida yali timen tana namda poi hathang tana khuna pai sagol sabal nak anida arambai thanna hapa tendong yepi sagol sajai maton manga taret mapal phangba oigi khucha da yansin gani asumna sapot lan pot masing suna sesin hapsin duna langoi sagol lan sagi marai bakatuna sagol gi oi thang banakal dagi kakhatuna tongkhallaga lan changi Maitai gi sagol lanmi tengol se maitai lingthau sing kyamba mungyamba khagemba garbaniwas baigasandra saurjit marjit gambina singba lingthau singna awa khagi mayang takhel singba ga songna kebalan pham singda mai pakna sina khi mari subada hi gi lanmi Manipur mahausa ngalingai gi lambi thong phalamdaba ising tungba pathi komthi marang kairamba maramna hi ase yamna marang kaina sina rami Arapa mafam kaya dagi lalol itik tawbadasu turel gi iram inna hina asawa tawdang laurami maitai ning thawsing na higi lan gi damakta su matik saba higi landa haithoi singthoiba hi honba haiba maduga loina na khusu khulai ningthina sijina ba haiba lanmi matik sana thamlammi higi lan gi damak nong poklom da ningthi turel nong chuplom da barak turel da maitai ning thawgi hi matik sana thamlammi higi lan gi damak lalong tamba oina sahi khudingi hiyang tanabagi thauram pangthok lami mamaida kumaigi mawong oina tawna khibani lalup ase leipak ningthaugi thaupu bani mamangai manipur de ningthau palingai praja singna ningthauda khazana thibagi mahutta lalup oina kai
ꯂꯥꯂꯨꯞ ꯀꯥꯗꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯂꯨꯞ ꯀꯥꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯀꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯀꯥꯕ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯂꯨꯞ ꯀꯥꯔꯝꯗꯦ ꯂꯥꯂꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 30ꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ 90ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯂꯧꯗꯅ ꯁꯨꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯧ ꯄꯨꯕ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯂꯨꯞ ꯀꯥꯕ ꯀꯧꯏ ꯂꯥꯂꯨꯞ ꯀꯥꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯇꯪꯗꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ 1000ꯒ ꯁꯨꯞꯅ 73ꯗꯒꯤ 1112 ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯒ ꯃꯤꯒ ꯂꯥꯂꯨꯞ ꯀꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯆꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯊꯥꯔꯣꯜ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕꯗ ꯄꯜꯂꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯥꯂꯨꯞꯀꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯁꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯒꯔꯕꯅꯤꯋꯥꯁꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ 1717ꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯄꯥꯅꯥ 4 ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯂꯨꯞ ꯀꯥꯍꯟꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯍꯤ 19ꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 60 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯂꯨꯞ ꯀꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯂꯥꯂꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯥꯂꯨꯞ ꯀꯥꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥꯛꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯁꯦꯝꯕ ꯏꯊꯩ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯇꯧꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯇꯧꯏ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯂꯨꯞ ꯀꯥꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ 1732ꯒꯤ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯛ 18ꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯦꯖꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯁꯨꯄꯔꯇꯦꯟꯗꯦꯟꯠ ꯃꯦꯖꯔ ꯑꯥꯏꯁ ꯑꯦꯟ ꯄꯤ ꯃꯦꯛꯁꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯨꯊꯠꯈꯤ ꯂꯥꯂꯨꯞ ꯃꯨꯊꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡꯗ ꯂꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯧ ꯄꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯍꯤꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯖꯅꯥ ꯂꯧꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈꯤ ꯈꯖꯅꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯪ ꯁꯣꯛ 1957 ꯗꯒꯤ 1990 ꯄꯨꯝꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯍꯟꯈꯤ